strony Shopee i witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, który będzie, myślę, że przydatny dla każdego cosplayera, nieważne czy jesteśmy w tym hobby od lat 10, 12, czy może od miesiąca, ponieważ będziemy dzisiaj gadać o tym, jak zrobić naprawdę tani cosplay. Chyba każdy, kto kiedykolwiek zajął się tym hobby, wie, że to może być naprawdę studnia bez dna, więc dzisiaj stwierdziłam, że podzielę się z Wami takimi jakby moimi tipami, trikami, tym jak można troszkę zaoszczędzić kasy na tym, żeby zrobić po prostu ciągle fajny cosplay, ale jednak trochę po kosztach. Przy czym muszę Was ostrzec, że nie na wszystko mam rozwiązanie, ponieważ przyznam, że wiele materiałów jest po prostu nie do podmienienia, nie do zamienienia, zwłaszcza jeżeli chcemy iść na konkurs cosplay, gdzie jednak wykonanie techniczne jest bardzo ważne, więc to nie jest jakby rozwiązanie wszystkich naszych problemów, ale ciągle mam wrażenie, że niektóre moje właśnie porady czy jakieś pomysły mogą pomóc chociaż troszkę te koszty obniżyć. Na samym początku chcę Wam od razu polecić robienie sobie jakiegoś, może nie biznesplanu, bo to brzmi trochę zbyt profesjonalnie, ale na pewno jakiś list tego, czego potrzebujemy w naszym kostiumie i jak sądzimy, ile to może kosztować. Polecam Wam ogólnie sprawdzić ceny różnych materiałów, rzeczy, które możemy kupić właśnie na przykład na internecie, czy jakichś peruk, które są z Chin, czy cokolwiek, co po prostu wiemy, jaka jest cena, możemy tą cenę łatwo sprawdzić na internecie, po to, żeby sobie zrobić właśnie taką listę tego, ile mniej więcej ten kostium będzie kosztował i w taki sposób możemy zobaczyć, czy nas po prostu na niego stać w tym okresie, no bo nie wiecie, niekiedy mamy trochę więcej tych pieniędzy, czasem trochę mniej, więc możemy też również sobie tak rozsądnie i mądrze rozłożyć plany w przyszłości, żeby nie skończyć z ręką w nocniku i z pustym portfelem, więc jest to jakaś opcja na to, żeby po prostu rozsądnie zaplanować sobie czas. W innym przypadku możecie po prostu skończyć jak Ola, która ma 3000 różnych projektów rozwalonych po całym pokoju, w którym czegoś tam brakuje, coś tam muszę domówić i nie wiem, nie mam kasy, albo ewentualnie czekam na jakieś tam obniżki, promki na AliExpress, więc może być trochę kłopot, więc polecam raczej rozłożenie tego dość sensownie, nie bądźcie jak ja, to nie jest mądre, więc może troszkę więcej myślenia, a mniej robienia na huzia, juzia zaraz już. Myślę, że pierwszym pomysłem, którym chcę się z Wami podzielić, będzie w sumie taka postawa tego filmu, ponieważ będę o tym mówić w większości tego materiału, czyli coś, co spada nas z nieba, jest niezastąpione w każdym mieście. Jeżeli tam nie byliście, to co jeszcze w ogóle robicie tutaj, w ogóle jak to się w ogóle stało, ponieważ lumpeksy są darem od Boga. Albo naszych zagranicznych sąsiadów, którzy wyrzucają swoje ciuchy i w jakiś sposób trafiają do nas, Polaczków, więc jest to czyjś to dar na pewno, ale myślę, że lumpeksy to jest naprawdę podstawa fajnych elementów do stroju albo czegoś, z czego po prostu kostium możemy zrobić. Po pierwsze, coś, co ja osobiście najbardziej lubię w lumpeksach, to są ciuchy, które możemy wykorzystać bardzo tanim kosztem do zrobienia strojów na przykład właśnie jakichś casualowych. Więc jeżeli potrzebujemy jakiejś bluzy, spodni, zwykłych jeansów, które możemy potem pomalować, zużyć i jakby potem nie przejmować się, że kurczę, wyciągnęliśmy z szafy dobre jeansy, które mogliśmy założyć do szkoły, a teraz są po prostu powalone klejem i jakąś tam farbą. Możemy po prostu kupić takie rzeczy w lumpeksie, nie martwić się tym i wykorzystać je naprawdę za tanie pieniądze. Ogólnie wydaje mi się, że podczas przeczesywania rzeczy pod cosplay możemy znaleźć naprawdę super ciuchy dla siebie. Ja osobiście jestem fanką lumpeksów i zawsze, kiedy mówię, że idę właśnie po rzeczy cosplayowe, to kończę z jakimiś fajnymi koszulkami czy jakimiś sweterkami. To jest przerażające, ale tak się dzieje. No i przy okazji również bardzo często można znaleźć jakieś fajne ciuchy markowe. Nawet czasem wpadam na jakieś rzeczy typu lolicie albo jakieś kimona. Coś, co faktycznie można wykorzystać nawet nie do cosplayu, ale po prostu dla siebie. A wspominając o fajnych łupach, muszę Wam się przyznać, że bardzo często w lumpeksach można spotkać całe kostiumy, naprawdę takie faktycznie cosplayowe kostiumy. Na przykład moja koleżanka Angie spotkała się ostatnio z kurtką na zwiadowców, w ogóle perukami, pasami na zwiadowców z Shingeki. Ja raczej ogólnie zazdroszczę jej łupów, bo ja w życiu nie spotkałam jeszcze całego kostiumu. Wpadłam może na parę strojów z Naruto i jakieś takie, ewidentnie były to stroje cosplayowe, ale nie wiedziałam, co to za seria i to było w okresie właśnie typowo karnawał, Halloween, ponieważ wtedy właśnie te lumpeksy mają dużo takich kostiumów dla dzieci. Jeżeli tam pójdziecie i poszperacie troszeczkę w tych sekcjach właśnie halloweenowych, jest ogromna szansa, że wpadniecie po prostu na gotowy kostium, więc warto próbować się tam chodzić. A coś, co ja osobiście kupuję w lumpeksach praktycznie do każdego kostiumu, jeżeli chodzi zwłaszcza o zbroję, są buty. Ponieważ buty mogą być naprawdę dość kosztownym elementem kostiumu, zwłaszcza jeżeli kupujemy nowe buty, jakieś świecie na platformach, obcasach, jakieś kozaki. I szukanie butów po lumpeksach jest najlepszym pomysłem, jaki możecie zrobić. Takie buty mogą kosztować od 5, 20, 30 zł, więc naprawdę nie są duże pieniądze i możecie potem bez jakiegoś żalu, że są to nowe buty, obkleić je pianką, pomalować, przemalować, coś tam doszyć i jest to jakiś sposób na obniżenie kosztów kostiumu.
A z innych lumpeksowych rzeczy, które myślę, że mogę Wam polecić, jest na przykład szukanie całych materiałów na sekcjach na przykład z obrusami albo pościelą. Nie macie pojęcia, ile super, bardzo tanich materiałów możemy znaleźć w tych koszach. Zwłaszcza, że bardzo często te materiały są bardzo przydatne na całe nasze kostiumy, właśnie te gotowe już kostiumy, jak i również możemy kupić właśnie jakiś tańszy materiał, jakiś brzydki, poplamiony, stary materiał i wykorzystać go do szycia naszego mock-upu, czyli właśnie kostiumu, który nie jest gotowcem, ale na nim możemy właśnie testować nasz wykrój, nasz szablon, właśnie jakieś tam zaszewki, możemy go ciąć i nie martwić się, że marnujemy drogi, jakiś fajny materiał na coś, co ma być tylko testem. A gdy już mówię o wykrojach, to myślę, że możemy również wspomnieć o tym, że bardzo dużo kostiumów możemy uszyć z wykrojów, z szablonów, które możemy ściągnąć z jakichś już istniejących części garderoby. W takim przypadku jedyne, co musimy zrobić, to znaleźć właśnie jakiś ciuch, jakieś ubranie, które pasuje mniej więcej kształtem do tego, co musimy sobie uszyć na naszego kostiumu i potem taki ciuch właśnie kupić na lumpeksie za parę złotych, przyjść do domu i rozciąć go właśnie na naszych szwach, na szwach tego materiału, po to, żeby później móc te części, te kawałki rozłożyć na naszym materiale i mieć po prostu gotowy szablon. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby kupić to ubranie w rozmiarze, który nosicie, ewentualnie zrobić jakieś zaszewki czy poprawki, kiedy jeszcze ten ciuch jest nierozcięty i możecie właśnie jeszcze na nim eksperymentować, a potem możecie przenieść go na gotowy materiał. Więc wydaje mi się, że jest to naprawdę duża oszczędność i czasu i potem właśnie pieniędzy, jeżeli chodzi o zużycie naszego materiału, dobrego materiału, tego ładnego, drogiego materiału i w taki sposób po prostu też uczymy się szyć. Jestem pewna, że jest jeszcze więcej zalet i jakichś rozwiązań na lumpeksowe poszukiwania. Pamiętajcie, zakładajcie swoje Google do nurkowania i jedziecie z tym koszem, bo naprawdę tam można znaleźć super rzeczy. A mówiąc o fajnych rzeczach, czy myśleliście może o szukaniu rzeczy w domu? Tak naprawdę bardzo dużo z nas ma jakieś właśnie stare szopy, garaże, jakieś piwnice czy strychy, gdzie możemy znaleźć jakieś rzeczy, które są absolutnie już nieużywane albo leżały tam po prostu już od lat i tego nikt nie rusza, a nam się może przydać. Przykładem mogą być rzeczy z garażu, wiecie, jakieś niepotrzebne przewody, jakieś kabelki, śrubki, nakrętki, coś, co możemy wykorzystać na przykład w zbroi post-apo, bo czemu by nie, ale i również jakieś stare materiały, poszewki, obrusy, coś, czego już absolutnie nikt w domu nie używa, tylko się upewnijcie, że nikt nie używa, bo pocięcie mamie albo babci jakiegoś obrusu sprzed tam, wiecie, 2 dekad może być trochę złym pomysłem i receptą na opiernicz, więc może lepiej nie. Ale jeżeli faktycznie taki materiał jest nieużywany, jest brudny, leży właśnie gdzieś tam w piwnicy i tylko sobie niszczeje, to czemu by go nie użyć do jakiegoś projektu? W moim przypadku ja zrobiłam na przykład desant na garaż mojego dziadka i stamtąd wyciągnęłam bardzo dużo różnych fajnych rzeczy, które potem użyłam w moim cosplayu z Fallouta, gdzie mam to kleję go. I naprawdę wszystkie nakrętki, jakieś właśnie rurki, przewody, wiem, że użyłam dużo zakrętek po butelkach, w ogóle jakieś butelki użyłam, pamiętam, jakieś przełączniki do rurek. Tego było naprawdę bardzo dużo i przy okazji właśnie wykorzystałam to do mojego kostiumu i nie zapłaciłam za to 0 grosza, więc da się, tylko trzeba pokombinować. Jak i również możemy znaleźć jakieś potrzebne nam rzeczy na zewnątrz. Jeżeli ktoś z Was ma jakiś właśnie ogród czy jakiś kawałek lasu, to już w ogóle idealnie, ale nie musimy się aż tak bardzo stresować. Możemy właśnie pójść na zewnątrz do parku, jakieś zielone miejsca i stamtąd możemy pozyskać na przykład, jeżeli mieszkacie koło morza, jakieś fajne muszelki, kamyczki, bardzo ładne rzeczy, które możemy potem wykorzystać w jakimś stroju arielki, jakieś syrenki, jakichś właśnie morskich tematach. Ewentualnie możemy pójść do lasu, znaleźć jakieś bardzo fajne kawałki drewna, które potem możemy wykorzystać do naszych łuków, czy jakichś właśnie podstaw na przykład pod jakieś różdżki. Wszystko, co możemy potem wykorzystać w naszym kostiumie. Widziałam również bardzo fajną zbroję z szyszek, którą moja koleżanka Mułki wykorzystała, także Wam ci to pokażę. I to był w ogóle super pomysł, także szyszki nawet można wykorzystać. Widziałam również, że ktoś wykorzystywał pióra dzikich ptaków i wykorzystywał je później właśnie do swoich skrzydeł, czy jakichś tam elementów kostiumu. Tylko pamiętajcie, takie pióra trzeba najpierw wyparzyć, wygotować, żeby tam, broń Boże, nie było żadnych wirusów, wiecie, tam bakterii odzwierzęcych. Wiemy, jak to się kończy, więc może lepiej nie. Pandemia, fajna sprawa, więc lepiej takich akcji nie róbmy. I właśnie dbajmy o higienę przed używaniem takich właśnie odzwierzęcych produktów, ale fakt faktem można takie rzeczy zrobić. I tu przechodzimy teraz do elementów zbroi, ponieważ to jest troszkę inny temat. O ile na stroje szyte możemy znaleźć dużo rzeczy, na przykład właśnie w lumpeksach, o których wspominałam, to na zbroję raczej będzie nam ciężko znaleźć materiały, takie właśnie porządne materiały, żeby wykonać ten strój po kosztach. Ja zawsze będę wspierać piankę Ewę jako naprawdę bardzo tani materiał do wykorzystania, jeżeli chcemy zrobić fajną zbroję, a jednocześnie jest to materiał, który jest po prostu dobry. Więc jeżeli macie troszkę więcej ze skórniaków, to koniecznie pianka Ewa, nie kombinujcie, nie szukajcie, ale rozumiem, że nie wszyscy takie fundusze mają, więc jeżeli ktoś by szukał czegoś tańszego, to do pomocy zawsze może się przydać, po prostu możemy wykorzystać tekturę.
Gruba, gładka i czysta tektura może być naprawdę bardzo fajną bazą pod nasze kostiumy, pod nasze zbroje, przy czym musimy się nauczyć je dobrze obrabiać. I wiedziałam, że dużo osób, które właśnie chce zaoszczędzić pieniądze i robić takie stroje z tektury, na przykład nie maluje ich, jakbyśmy malowali piankę, ale obkleja je materiałem. Materiał bardzo fajnie ukryje całą teksturę i jakby nie musimy się martwić tym, że będzie widać, że to jest jednak tektura pod spodem, więc jakby jest to jakiś sposób, przy czym nie wszędzie się to da zrobić, wiecie, nie zawsze ten materiał jest fajny i dobrze wygląda z jakimś kostiumem, więc nie zawsze da się to obejść, ale również możemy spróbować malowanie tektury, przy czym malowanie tektury jest dość trudne. Musimy się upewnić, że nasze malowanie będzie naprawdę bardzo realistyczne, ponieważ o ile na piance czy na jakimś plastiku jest to jakby pomocne, jakby już sama baza pomaga nam w udawaniu metalu, to w tekturze po prostu to będzie absolutnie widać, więc musimy naprawdę położyć bardzo dobry podkład, musimy poćwiczyć malowanie, cieniowanie, właśnie jakieś refleksy, żeby ten materiał jednak wyglądał jak metal, a nie jak tektura z przedstawienia szkolnego. Dlatego jeżeli sobie nie radzicie dobrze właśnie z malowaniem, cieniowaniem kostiumów, to raczej bym Wam radziła używanie pianki albo obklejenie tego materiału właśnie jakąś tkaniną, czymś, co ukryje te wszystkie właśnie podstawy tego materiału, ale jest to jakaś opcja. Wiedziałam również, że niektórzy używają maty do jogi jako właśnie zamiennik pianki Ewa. I jest to jakiś sposób, przy czym mata do jogi, o ile jest z pianki, bo są różne maty do jogi, to nie jest ta sama pianka, którą my używamy do kostiumów. To nie jest pianka Ewa, to jest pochodna pianki, ale ciągle jest ona absolutnie inna, ma inną gęstość, inną grubość, inne zachowanie i niestety bardzo często taka pianka nie jest ok, ponieważ na przykład podkład czy farby nie trzymają się jej, spadają z niej, bardzo łatwo się właśnie odklejają, przez co nie jest to dobry materiał pod cosplay. Natomiast to, co Wam naprawdę chcę polecić, będą na przykład właśnie jakieś zamienniki materiałów, które są bardzo high-endowe, wiecie, z tej drogiej półki i przykładowo mamy taką foam clay, czyli właśnie taką piankę w formie plasteliny. To jest coś, co możemy dostać tak naprawdę tylko ze sklepów zagranicznych w tym momencie. A w Polsce mamy trochę odpowiedników, typu jakaś piankolina, silk clay, rzeczy, które możemy kupić na przykład właśnie w sklepach plastycznych i są o wiele tańsze. Przy czym troszkę się różnią od tego właśnie foam clayu i o tym też będzie filmik, ponieważ chcę właśnie nagrać takie porównanie tych materiałów, więc oczekujcie na kanale, takie coś będzie niedługo. Ale jest to jakaś opcja, jest tańsza opcja, jak i również właśnie jakieś modeliny, jakieś takie plasteliny tańsze, może jakaś masa solna, masa papierowa. Są to elementy, które faktycznie można wykorzystać i są to zamienniki właśnie takich drogich, fajnych mas plastycznych i ciągle można jakoś się z nimi pobawić i sprawić, że będą dobrze wyglądać w naszym kostiumie. Tak samo jakieś plastikowe łyżki, które można wykorzystać później na przykład jako kulczugę, czy plastikowe butelki po Coca-Coli, które można jakoś wkleić właśnie w nasz wizjer hełmu, albo jakieś właśnie butelki, które mają wyglądać właśnie staro. Tylko wszystko zależy od tego, jak to pomalujecie i jak to potem obrobicie. Miałam już tyle doświadczeń w swoim życiu jako sędzia cosplayowy, że naprawdę już mnie nic nie zdziwi. Spotkałam się już z taką ilością różnych elementów kostiumów, które były po prostu starą miską, konewką, jakąś butelką, a ja myślałam, że to jakieś, słuchajcie, nie wiem, formowanie pod ciepłem, czy jakieś worble, więc da się to wszystko zrobić, tylko trzeba to naprawdę dobrze obrobić i dobrze pomalować, więc ćwiczcie malowanie, ćwiczcie cieniowanie zbroi i to naprawdę może Wam popłacić. Podczas planowania swoich kostiumów na najbliższe miesiące polecam Wam również przemyślenie tego, czy na przykład macie już może jakieś peruki do tych postaci w domu. Peruki to często bardzo duży koszt w naszych kostiumach, więc czemu by nie wykorzystać peruki, którą już mieliśmy do jakiegoś innego kostiumu, do następnej postaci, która ma na przykład takie same długie czarne włosy, co jest bardzo częste właśnie w anime, czy w jakichś właśnie postaciach ze szkoły, wiecie, takich Japonek. A może w naszej szafie możemy już znaleźć jakąś bluzkę, którą możemy wykorzystać do następnego kostiumu właśnie jakiegoś mundurkowego, szkolnego, czy jakieś dżinsy, czy jakąś taką zwykłą czarną bluzę, taką casualową bluzę do następnego właśnie casualu naszej ulubionej postaci. Coś, co możemy już mieć w domu i wykorzystać ponownie. Na koniec polecam Wam również kupowanie z drugiej ręki. To jest absolutnie świetna sprawa, ponieważ nie tylko możecie kupić coś naprawdę bardzo taniego, bardzo często te kostiumy są po kosztach, byle właśnie się ich pozbyć, więc te kostiumy mogą być naprawdę bardzo, bardzo tanie, jak i również po prostu wspomagacie innych cosplayerów, którzy po prostu czyszczą swoje szafy, a przy okazji mają właśnie i miejsce, i pieniądze na nowe kostiumy. Zanim więc skierujecie się na AliExpress i zaczniecie wkładać Chińczykom nasze złotówki do kieszeni, to może warto przejść się na jakieś grupy facebookowe typu perukarnia czy cosplayowy sklepik, kupię, sprzedam cosplay i takie właśnie podobne sprawy, żeby sprawdzić, czy tam nie ma czegoś, czego potrzebujemy, a przy okazji właśnie możemy komuś zasponsorować następny kostium przez to.
Dodatkowo na takich grupach możecie dostać prawdziwe zdjęcia przedmiotów, faktycznie na ludziach, na żywo, coś co faktycznie widzicie, że istnieje i nie jest właśnie kradzionym zdjęciem z internetu, jak to Chińczyki lubią, ponieważ u nich prawo autorskie absolutnie nie istnieje, więc oni te zdjęcia kradą na potęgę od różnych właśnie cosplayerów, a potem dostajecie tam paczkę i jest tam coś po prostu absolutnie innego. Więc zamiast właśnie takich nieprzyjemnych niespodzianek możecie kupić kostium, który faktycznie wcześniej widzieliście na zdjęciu z Polski. Oczywiście AliExpress jest jakimś tańszym wyjściem, ponieważ bardzo często te kostiumy właśnie tam z Chin są praktycznie w cenach materiałów w Europie, ponieważ no Chińczycy mają tańszy rynek materiałów i jest jakby taniej to wyprodukować tam właśnie w Chinach niż u nas, stąd tak niskie ceny, ale z drugiej strony faktycznie no te kostiumy mogą przyjść Wam bardzo różne, bardzo słabej jakości bardzo często, jakieś takie, też widziałam często brudne kostiumy, więc no nie jest to aż takie super, no a z drugiej strony możecie właśnie wspomóc właśnie polski rynek, polskich cosplayerów, polski fandom i w taki sposób no te kostiumy po prostu są tańsze dla nas też. Ogólnie wydaje mi się, że da się zrobić tańszy kostium, tylko trzeba robić to z głową. I mam nadzieję właśnie, że dzisiejszy filmik, te wszystkie porady, które Wam dzisiaj dałam, po prostu się przydadzą. Jak macie do mnie jakieś pytania albo chcecie o coś zapytać, to oczywiście sekcja komentarzy. Zapraszam, piszcie, ja tam zawsze jestem po publikacji filmiku, jak i również mam swoją grupę na Facebooku, nazywa się ona ShopChat, więc zapraszam Was serdecznie. Tutaj mam w sumie dam Wam linka, żebyście mogli sobie kliknąć i tam spokojnie sobie wejść. Także ja tam również tam sobie siedzę, wpiszę jakieś śmieszne posty do Was i zapraszam Was serdecznie do komunikacji. Życzę Wam powodzenia w Waszych przyszłych projektach, niech Wam ten Budda z pieniążkiem zniesie jakieś fajne wyprzedaże i promki na AliExpress, jakbyście chcieli coś taniego dorwać. Także mam nadzieję, że wszystko się Wam poukłada. No i to będzie w sumie na tyle dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie do oglądania innych moich filmików, które będą po tej stronie ekranu, a tu będzie moja subskrypcja, ewentualnie mój Patronite. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze, lajki, za oglądanie mnie, naprawdę jest mi bardzo miło, że Wam się to podoba. I mam nadzieję, że widzimy się już w przyszłym tygodniu, ponieważ kolejny filmik już co środę, więc pa! Buźka!